Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Пресс-конференци арӕзт ӕрцыд парламенты ног сконды минӕвӕрттӕн. Ацы аз кӕронмӕ фӕуыдзысты зӕйы ныхмӕ галереяйы реконструкци. Парти Ныхас йӕ радон хӕрзаудӕн акцийы байуӕрста голландиаг уардиты бынтӕ. Парламенты ног сконд кусдзӕн сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ ӕмгуыстад кӕныныл. Уый тыххӕй депутаттӕ Плиты Александр, Тадтаты Таймураз ӕмӕ Хуыгаты Алан фехъусын кодтой сӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы. Октябры фембӕлдзысты Федерацийы Советы уӕнгтимӕ, Паддзахадон Думӕйы минӕвӕрттимӕ та ноябры мӕйы. Хуссар Ирыстоны парламенты ног сконд ӕмгуысткӕнынад адарддӕр кӕндзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕимӕ ӕмӕ Федерацийы Советимӕ, банысан кодтой депутаттӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы. Сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ фембӕлын фӕнд кӕнынц ацы аз октябры мӕйы. Сӕ зӕрды ис социалон фарстыты фӕдыл ӕрдзурын, уыдон нымӕцы пенситӕ фидыны ӕмӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны фарстытыл дӕр. Не раз на площадках Совета Федерации, как и на площадке Минтруда России были встречи с высшим руководством Министерства труда Российской Федерации. И эта работа будет, безусловно, в дальнейшем вестись. Это по пенсиям, это по детским пособиям, это по индексации и заработной платы в том числе тоже. Ӕхсӕнпарламентон бастдзинӕдты фӕдыл темӕ дарддӕр кӕнгӕ депутаттӕ банысан кодтой, ахсджиаг кӕй у сӕ цӕгатирыстойнаг коллегӕтимӕ дӕр ӕмархайд кӕнын. Пресс-конференцийы дзырд цыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фарстыты фӕдыл дӕр. Ахсджиаг фарстыты нымӕцы ис психиатрон ӕххуыс кӕныны фарст дӕр. Плиты Александры информацимӕ гӕсгӕ, ацы фарстмӕ лӕмбынӕг хъусдард аздӕхтой Уӕрӕсейы парламенты депутаттӕ дӕр. Иумиагӕй сисгӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕдыздӕхӕнмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы реформӕтӕ, уыдон ӕвӕрццагӕй бандавдзысты цӕрджытӕ медицинон лӕггӕдтӕ кӕныны ӕмвӕзадыл, банысан кодта Плиты Александр. Мы должны задействовать все те ресурсы, которые у нас есть, в том числе ресурсы, построенные Российской Федерацией, около 2 миллиардов Российская Федерация вложила в наши объекты здравоохранения. Это очень, такой, очень серьезная помощь для Южной Осетии. Даже мои коллеги иногда с Северной Осетии или с России приезжают, смотрят, у вас вообще прекрасно. И возможности и условия работать. Но мы должны его вывести поэтапно на тот уровень, который мы запланируем. Ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ уагъд ӕрцӕудзӕн ахуырады къабазы дӕр. Большое количество, к сожалению, уже обозначенных проблем, малокомплектных школ, проблема с аттестацией, проблема с заработной платой, да, учителей, простых обычных работников технического персонала, особенно в районах. Вы видели и знаете, что очень малокомплектные школы находятся в районах, и это понятно. Это обычный процесс, вот этот мировой процесс 21 века. Да, люди, к сожалению, покидают села. В селах и в районах не созданы хорошие социальные условия для того, чтобы они там жили, работали, созидали. А это, в свою очередь, повлечет строительство садиков, школ. Да? Если сейчас кто-то уже, скажем, намеком говорил о том, что мы, точнее, планируется, так сказать, закрытие нескольких школ, а вы подумайте, они еще вообще когда-нибудь откроются? На мой взгляд, они уже не откроются, поэтому нужно сохранить и не закрывать все те учебные заведения, которые находятся сейчас в районах. Да, они малокомплектные, да, там очень мало детей, но давайте создадим условия для того, чтобы и дети района, и районных отдаленных центров оставались именно и учились в школах, в детских садах. Для этого нужно создавать условия. Депутаттӕ дзырдтой республикӕйы райрӕзты фарстыты фӕдыл дӕр. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Тадтаты Таймураз раразмӕ кодта экономикон программӕтӕ аразыны фӕнд депутатты хайадисты фӕдыл. Депутат Хуыгаты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, Къуыдаргомы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у къорд ахсджиаг социалон нысаниуӕджы объекты арӕзтадмӕ хъусдард аздахын. Верхнары хъӕуӕй Къуайсамӕ нуазыны дон рауадзын, уынгты хӕрзарӕзтад, аварион уавӕры бӕстыхӕйтты бынаты бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты арӕзтад, банысан кодта Хуыгаты Алан. Все мы знаем, что у нас ветхие дома многоквартирные, и населением ставится острый вопрос о том, чтобы включить в новую инвестпрограмму строительство одного или двух многоквартирных домов для жителей города Къуайса. Конечно же, все эти вопросы будут ставиться. Почему, допустим, в Завском районе построили два дома, в Знаурском районе, почему нельзя построить у нас в городе Къуайса? Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ ӕмӕ сӕ бинонты фарс балӕууыны фӕдыл фарстмӕ сӕрмагонд хъусдард аздахын дӕр. Пресс-конференцийы кӕрон депутаттӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой ӕвзарджытӕн се ууӕнчы тыххӕй. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы юстицийы министр Константин Чуйченкойӕн, зӕгъгӕ, райгуырӕн бӕстӕйӕн бирӕазон цӕсгомджын службӕйы патриотизм ӕмӕ активон ӕмбӕстагон позици Константин Чуйченкойӕн фадат дӕттынц фӕстиуӕгджын ӕмӕ эффективонӕй юстицийы министры бынаты кусынӕн. Йӕ архайд ахъаз кӕндзӕн Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы юстицийы министрадты хсӕн хӕларад ӕмӕ ӕмгуыстады размӕцыдӕн. Уӕрӕсейаг дохтыртӕ Цыбырты Георгий ӕмӕ Хуыгаты Заза чысыл пациенттӕн дарддӕр операцитӕ кӕндзысты Хуссар Ирыстоны. Бӕрзонд квалификацион ӕххуыс райсыны тыххӕй сӕм ӕрцӕуынц уӕрӕсейаг регионтӕй дӕр. Я вас всех хочу поздравить, кстати говоря, с этим серьезным днем. Впервые на территории Южной Осетии оперируется москвич. Московский ребенок. Приехавший специально для этого. Фӕстаг рӕстӕджы ӕппӕт дунейы дӕр парахат кӕны медицинон туризм. Ногдзинӕдтӕ биноныггонд цӕуынц нӕ республикӕйы дӕр. Уӕрӕсейаг специалисттӕ хирург нейроортопед Цыбырты Георги ӕмӕ сывӕллӕтты кардиолог Хуыгаты Заза уӕззау операцитӕ Хуссар Ирыстоны фыццаг хатт нӕ кӕнынц. Дӕсаздзыд сывӕллонӕн фелвӕст йӕ рахиз къахы агъд. Операци арӕзт ӕрцыд нывӕстмӕ гӕсгӕ. Ну, так как пациент начал вертикализироваться, стоять, пусть пассивно, но все равно, для того, чтобы уравнить длину ног, для того, чтобы мы не получили и профилактировали артрозные ранние явления в суставе, мы выполнили блокирование зон роста на другой контрлатеральной нижней конечности. Вот. Спустя время, сейчас вот у него укорочение 3,5-4 сантиметра, спустя где-то года 3-4 мы за счет своего естественного роста левой нижней конечности компенсируем это укорочение. Это хорошая такая добротная альтернатива условно-агрессивному лечению при помощи аппарата Илизарова для таких детей. Сывӕллоны бинонтӕ ацы операци скӕнынмӕ сӕрмагонд ӕрцыдысты Мӕскуыйӕ. Сывӕллонӕн ма уымӕй размӕ Цыбырты Георги операци скодта Уӕрӕсейы клиникӕтӕй сӕ иуы. Фӕлӕ ма йын хъуыд ноджыдӕр иу операци скӕнын ӕмӕ сфӕнд кодтой Хуссар Ирыстоны йӕ саразын. Чысыл лӕппуйы фыд нӕ басусӕг кодта, зӕгъгӕ, тыхст куыд операци скӕныны тыххӕй, афтӕ ма рынчындоны уавӕртӕ дӕр цахӕм уыдысты, уымӕй дӕр. Фӕлӕ ныр фидарӕй зӕгъынц, Хуссар Ирыстоны рынчындоны ахӕм уавӕртӕ ис, ууыл хъуыды дӕр нӕ кодтой. Очень понравилось, если честно, вот даже не ожидали, так ехали первый раз, вот, и очень понравилось, очень все светло, приятно, чисто, персонал очень приветливый, добрый, поэтому нам все очень нравится. В Курган летали в один конец света, теперь, скажем так, в другой конец света, конечно, мы очень довольны, очень рады, что нашли Георгия Мирабовича, получилось к нему попасть, и вот мы за ним по всему, скажем так, миру ездим. Да, очень довольны, очень благодарны ему. Къуыри Цхинвалы фӕуыны рӕстӕджы операцитӕ арӕзт ӕрцыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы регионтӕй бирӕ пациенттӕн, уыдон уыдысты къӕхты ӕмӕ ӕрхджыты хицӕн патологитимӕ. Ӕппӕт операцитӕ дӕр кӕнынц республикон бирӕпрофилон медицинон центры сывӕллӕтты хайады медицинон персоналимӕ. Уӕрӕсейаг дохтыртӕн ӕххуыс кодтой хуссарирыстойнаг медицинон хотӕ ӕмӕ санитартӕ. Низкий поклон девочкам, персоналу из детского хирургического отделения. Мы прям их обожаем, души них не чаем. Молодцы, они мне и Зазе очень сильно помогают. Все есть в больнице, все, чего не хватает, ну почти все, все, чего не хватает, мы привозим с собой. Это совершенно не накладно. Вот. Ну, сформировалась такая интересная схема работы, и мы очень рады тут находиться и оперировать, и помогать как местным жителям, так и жителям из других регионов России. Хуссар Ирыстойнаг пациенттӕн нывӕцмӕ гӕсгӕ операцитӕ конд цӕудзысты августы мӕйы. Уымӕй размӕ консультацитӕ уагъд цыдысты ахӕм низтӕй чи тыхсы, уыцы пациенттӕй 100-йӕ фылдӕрӕн. Операцитӕ саразын хъӕуы 32-йӕн. В конце августа будет операционная неделя. Приедет также наш друг из центра Елизарова. Его фамилия Плиев, Майрбек. Замечательный хирург и очень хороший наш друг и хороший человек. Будем оперировать в двух операционных. Я думаю, что за одну неделю мы сможем сделать эти все операции. В день будет 3 операции, скорее всего. В одной операционной получается 6. Консультацитӕ уагъд цыдысты зӕрдӕнизтӕй чи тыхсы, ахӕм чысыл пациенттӕн дӕр. Сывӕллӕтты кардиолог Хуыгаты Заза Хуссар Ирыстойнаг пациенттӕн консультацитӕ ауадзыны нысанӕн республикӕмӕ цӕуы 2011 азӕй фӕстӕмӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕтты рынчындоны хыгъды чи лӕууы ӕмӕ операцитӕ скӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр операцитӕ арӕзт ӕрцыд. Необходима операция тоже готовятся к операции. Есть несколько человек, которые нуждаются в этой помощи. И ими тоже будем заниматься. Сейчас из Бакулевского института, по-моему, в районе 23 июля должны приехать доктора, которые будут также обследовать не только детей, но и взрослых тоже. Травматолог, нейроортопед, медицинон зонӕдты кандидат Цыбырты Георгий ӕмӕ кардиохирург Хуыгаты Заза операцитӕ нывӕцмӕ гӕсгӕ скӕнынӕй дарддӕр ма августы мӕйы пациенттӕн дарддӕр дӕр уадздзысты консультацитӕ. Базырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Паддзахадон университеты боны хайадмӕ ахуыр кӕнынмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыцы абитуриенттӕн сӕ документтӕ бадӕттӕн уыдзӕн 15 июльмӕ. Уый фӕстӕ та сын райдайдзысты фӕлварӕнтӕ. Абитуриентты хсӕн ис скъола тынг хорз нысӕнттыл чи фӕци, ахӕмтӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты дарддӕр дӕр документтӕ исынц абитуриенттӕй. Фӕсаууонмӕ хайадмӕ ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон у документтӕ 2 июльмӕ бадӕттын. Боны хайадмӕ кӕй фӕнды, уыдонӕн та 15 июльмӕ. Паддзахадон университеты химӕисӕн къамис ӕппӕт дӕр бацӕттӕ кӕныны фӕстӕ. Документтӕ исын райдыдта 1 июлӕй. 15 июлы фӕнд кӕнынц ӕхсӕнадӕмон журналистикӕйы факультетмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдонӕн сфӕлдыстадон конкурс ауадзын. Ныридӕгӕн дӕр темӕтӕ бӕлвырдгонд ӕрцыдысты. Мы подобрали очень много интересных тем, половина из них на осетинском языке, половина на русском языке. А какие именно, вытащат абитуриенты прямо на экзамене. Это будет в понедельник, 15 числа. И с 16 числа начиная по 31 июля состоятся все вступительные экзамены основного набора. Потом, может быть, на что-то будет объявлен дополнительный набор, но основной набор у нас заканчивается с 16 начиная по 31 июля. Боны хайадмӕ ахуырмӕ бацӕуыны фӕдыл фидӕны студентты бахъӕудзӕн 4 фӕлварӕн раттын. 3 фӕлварӕны дӕтдзысты профилон предметтӕй ӕмӕ иу ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕлварӕн та сын уыдзӕн ирон ӕвзагӕй диктант. Фӕсаууонмӕ хайады фӕдыл дзургӕйӕ та банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ абитуриентты фӕлварӕнтӕ дӕттын кӕй нӕ бахъӕудзӕн. Бацӕуӕн фӕлварӕн хуызы сын уагъд ӕрцӕудзӕн ӕмныхас кӕнын ӕмӕ йӕ хъуамӕ рацӕуой абитуриенттӕ се ппӕт дӕр. Приемом документов занимаются технические секретари. Все проходит в штатном режиме. Хотелось бы больше, конечно, вот. Но посмотрим, все пока впереди. Теперь, значит, об основных приоритетах хочу сказать, какие приоритеты выбирают те, кто в этом году сдает документы. Вот самой приоритетной, как всегда, оказалась специальность юриспруденция. На сегодняшний день подано 95 заявлений на юриспруденцию. На втором месте такая специальность, как экономика и управление на предприятии. И на третьем английский язык с дополнительной специальностью немецкий язык. Наравне с английским языком также приблизительно такое же количество заявлений на специальности медицинская биохимия и психология. Абитуриентты сконд ӕхсызгон дисы ӕппары химӕисӕн къамисы уӕнгты паддзахадон университетмӕ ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды. Уыдон ӕхсӕн сты скъола каст иттӕг хорз нысӕнттыл ӕмӕ ӕвзист майдантыл чи фӕцис, ахӕмтӕ. Среди них есть серебряные медалисты, такая поступает на специальность экономика и управление на предприятии. Вторая у нас тоже с медалью, поступает на английский язык с дополнительной специальностью немецкий язык. Есть, значит, после колледжа с отличными дипломами. И есть несколько человек, призеры республиканских олимпиад по профильным предметам. Все они, конечно, как мы ранее уже сообщали, они будут иметь льготы при поступлении. В частности, те, кто с золотыми медалями, они будут сдавать первый экзамен. В случае, если они получат отлично, они освобождаются от остальных экзаменов. Если получают 3 или 4, то вместе со всеми остальными абитуриентами сдают остальные экзамены. Хъыгагӕн, ирон филологийы факультетмӕ ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц у бӕрӕг цъус. Гобозты Агуындӕ, Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр дӕр куыст цӕуы Ручъы зӕйты ныхмӕ галереяйы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Галереяйы бахизӕны арӕзт цӕуы рӕсугъд ирон стилыл. Уым уыдзӕн аркад мӕсыгимӕ. Ручъы тъунелӕй галереяйы онг та фӕндагыл ӕвӕрд ӕрцӕудзысты рухсы цӕджындзтӕ. Ручъы хъӕуы зӕйты ныхмӕ галереяйы реконструкци паддзахадон автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты фӕндагон специалисттӕн сӕ зӕрды ис ацы азы кӕронмӕ фӕуын. Галереямӕ бахизӕны арӕзт ӕрцӕудзӕн арка дыууӕ мӕсыджы хуызы. Уыдон амад ӕрцыдысты къӕйдуртӕй ӕмӕ сыл фыст ис Паддзахад Алани ирон символикӕимӕ. Кусджытӕ уал самадтой мӕсгуытӕй сӕ иуы. Конструкци у вазыгджын цӕгатирыстойнаг ӕрмдӕснытӕ алы дур дӕр бацӕттӕ кӕнынц хицӕнӕй. Ацы куыстӕн хъӕуы дзӕвгар рӕстӕг ӕмӕ быхсынад. Хъыгагӕн ӕй чидӕртӕ афтӕ бамбӕрстой, уже законченный, фӕлӕ законченный нӕу. Мӕнӕ Джанайты Славайы равдӕлдженис, мӕ нӕмырсӕвдженис, мӕ йӕ куыдз дарддаг бакӕнджен, мӕ аркъайы сӕрыл уыджени полностью дурӕй амад. Мӕ уым дӕр уыджен дурыл та уыдженис букватӕ Хуссар Ирыстон. Букватӕ нын стужи сӕттӕ, рухсытимӕ, алчдӕр нын джу сӕттӕ. Фӕндагыл ма арӕзтадон куыстытӕ кӕныны фӕлгӕтты Ручъы тъанелӕй галереяйы онг сагъд ӕрцӕудзысты рухсы цӕджындзтӕ дӕр. Уый фӕдыл ныридӕгӕн дӕр ведомствӕ бадзырдта цӕгатирыстойнаг энергетиктимӕ. Ахсджиаг у, цӕмӕй Хуссар Ирыстонмӕ цӕугӕйӕ республикӕйы цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн ӕхцон уа рухс фӕндагыл цӕуын, банысан кодта Гӕбӕраты Алан. Галерея куыд у? Галерея та уӕналджы йӕ 30% нын сарӕзтам, уыцы фысджы бакодтам. Йӕ сӕрыл хъама дуры амад, ӕмӕ нӕ букватӕ стужи сӕттӕ стырдӕр букватӕй джени фыст Хуссар Ирыстон, мӕ рухс кӕндженис. Мӕ уже столбатӕ ныссагътам, уымыт дӕр ма нын фалӕрдыгӕттӕ хъама радтой рухс, кабелджы рачыстам, мӕ уым дӕр уыджени рухсытӕ. Устные обещания нын скодтой, письмо сӕм ныффыстам, мӕнӕ насы бонты рачысты жуап, мӕнӕн вӕччыгӕнджы рачыстам рухс. Мӕ йӕ кӕронмӕ фӕуджыстам нӕ галерея дӕр. Гӕбӕраты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ма кусджытӕ бакодтой сӕрдӕн куыстытӕ дӕр, сахуырстой систӕ. Ацы бонты ӕрывналдзысты рухсытӕ монтаж кӕнынмӕ дӕр. Галереяйы сфӕлындзысты ирон стилы. Кокойты Анжела, Тъехты Джони, Чертхъоты Регина, Къодоты Лали, информацион рауагъд Абон. Радон хӕрзаудӕн акцитӕ ауагъта парти Ныхасы фӕсивӕдон хайад. Ныр та цӕрджытӕн ӕнӕаргъӕй байуӕрстой голландиаг уардиты бынтӕ, цӕмӕй сӕ ныссадзой сӕ хӕдзӕртты рӕзты ӕмӕ нӕ республикӕйы столицӕ ноджы срӕсугъддӕр уа. Парти Ныхасы фӕсивӕдон хайад ауагъта сӕрдыгон акци. Абон горӕты центрмӕ ӕрбаластой сырх голландиаг уардиты бынтӕ. Ӕдӕппӕтӕй 1000 бӕрц ӕмӕ сӕ ӕнӕаргъӕй байуӕрстой кӕй хъуыдысты, уыдонӕн. Цӕрджытӕй сӕ бирӕтӕ ахастой, цӕмӕй сӕ ныссадзой бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты раз кӕртыты. Акцийы организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕстыхӕйтты размӕ кӕртытӕ срӕсугъд кӕнын ӕрмӕст горӕты администрацийы хӕс нӕу, фӕлӕ ма Цхинвалы цӕрджытӕн сӕхи хӕс дӕр. Уымӕ гӕсгӕ хорз хъуыддаг у, цӕрджытӕй бирӕты кӕй бафӕндыд сӕ хӕдзӕртты рӕзты дидинтӕ ныссадзын, уый, банысан кодта партийы фӕсивӕдон хайады активист Музиаты Алан. Ацы акцийӕ нӕ хъуыдымӕ ӕрцыдис, цӕмӕй нӕ Ирыстон фӕрӕсугъддӕр, цӕмӕй алы ран дӕр рӕсугъд дидинджытӕ зайа. Дидинджытӕ ластам Дзӕуджыхъӕуӕй. Нӕ розатӕ уыдысты юстицияйы ныхмӕ ӕмӕ нӕм ӕрбацыдмӕ алкӕмӕн дӕр ратдзыстӕм. Цалдӕр мӕйы размӕ ма нӕ парти ацарӕзта ахӕм акцийӕ. Дыууӕ мин роза ӕрбаластам, мӕ сӕ раздавад кодтам адӕмӕн бесплатно. Бирӕ адӕм нӕм ӕрбацыди, бирӕ адӕмӕн радтам, алчидӕр нӕ довольный ацыди. Нӕ мидварн бирӕ бӕрцӕй баст у аив цӕрӕнуат, нӕ кӕртытӕ, нӕ уынгтӕ куыд ӕфснайд сты, цӕрынӕн, куыстӕн ӕмӕ улӕфынӕн нын куыд ӕнцонвадӕттӕ ис, уыимӕ. Уый тыххӕй хӕрзарӕзтады фарст ахсджиаг бынат ахсы партийы архайды, банысан кодтой акцийы организатортӕ. Рӕсугъд дидинӕджы бын ахӕссын йӕ бон уыд алкӕмӕн дӕр. Республикӕйы цӕрджытӕ райгондӕй хастой, ӕввахс рӕстӕджы сын сӕ кӕртытӕ кӕнӕ уынгтӕ цы рӕсугъд талатӕ рарӕсугъд кӕндзысты, уыдон. Ну, честно вам скажу, у меня дома прекрасный розарий. Но я считаю, что роза – это королева цветов. А цветы, наверное, нам даны Богом как нечто, чтобы ощутить аромат жизни, ее красоту. Я считаю, что эта акция беспрецедентна по своей красоте, потому что для меня лично вот любование цветами, цветами роз тем более, это самая большая радость в жизни. Ацы акци партийы активисттӕн фыццаг нӕу, уымӕй размӕ ма уыдон ноджыдӕр ӕрластой 2000 уардийы быны ӕмӕ сӕ байуӕрстой цӕрджытӕн скъолатыл ӕмӕ организацитыл. Кокойты Анжела, Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст, бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 11. Дзауы районы ивгӕ сӕст, бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 17. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст, бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 16. Ленингоры районы ивгӕ сӕст, бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 2. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст, бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 2. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.